Aduh, wi, kajak aju droe keu ilèe beuh. Iputa pruet keu nyoe beuh. Oh, mak mandum. Lôn nak mita foto cit mandum. Kajak aju. Joni, ho kah awak nyan dum? Nyang keuh hom, Pak. Asai teuroyong sabe lagèe nyoe. Nyoe meupadum mangat cangén. Alah. Kuburan na mandum? Leupah brat sakét pruet kuplu. Meukupeugah teutué, ai WC teubang inan bak uteuen nyan. Nyoe agak mangat cangén ka plu. Hai, iroe keuhai pakon? Cirét lom, Pak, ka keuh hok naleueng meunèe blang ju. Abéh kèk damok. Nyan awak droeneuh bandua mantong lakukan keubiasaan nyang hana göt. Neupeuhajat seubarang teumpat, maka jih sakét pruet. Karena lalat nyang na bak kotoran akan jidong bak makanan. Keumudian, kumeun nyang na bak makanan nyan akan jitamong lam pruet geutanyoe beuseureuta makanan nyang tapajoh, maka jih sakét pruet hai Him. Hai Plu, ka lagèe carông keu lagoe pajan phon nyan. Hei, hei, hei Mano! Geutanyoe harôh muphom masalah keuseuhatan. Jadi kiban cara teuma Plu? Cara jih Mano, tapeugöt WC lah. Pane péng Mano ni? Tabloe seumén, tabloe beusoe. Meuhai nyang Mano ni. Kon lagèe nyan Bahim, WC nyan jeuet tapeugöt keudroe teuh atau tapeugöt bersama-sama. Dan hana meucéh lagèe jih, nyang penting sesuai standar kesehatan. Hai Pak Keupala Lorong, teuma soe nyang ka na bangun WC nyang lagèe nyan? Oi, gampông geutanyoe ramé Mano. Salah sidroe jih, Kak Nelly. Beutôi lagèe Joni peugah, meunyoe hana neupatéh, jinoe dek kalon. Jak, jak Pak Lorong. Jak. Manok Bang Him, bagah. Ya, ya. Nyan cit neukalon Ibu Nelly. Kiban ureueng meungerti masalah keuseuhatan. Kiban lagak peugöt WC. Hana payah meuhai. Beutôi. Nyang ka kalon lagèe nyoe WC Him, hana le abéh thèe teuh. Beutôi Mano, hana abéh meusineuk aneuk kaméng pih. Pak Lorong, peue syarat-syarat WC memang harôh lagèe nyoe? Ya, leubeh kureueng lagèe nyoe lah Bahim. Nyang peunteng Bang Him, jarak septic tank deungon mon leubeh kureueng 10 meter. Dan teujaga keubeureusèhan. Peue geupeugöt ureueng nyan? Neutamong hai! Peubuet neuh likot rumoh. Hana peue Bu Nelly. Hai Bu Nelly, i kamoe dua jak peuleumah contoh WC bak ureueng nyoe. Bu Nelly kan meuhana gadôh jak boh hajat lam lampôh soh gob, nan teupue. Ha, dua geuh. Alah Bang Joni, memang nah harôh tabangon WC. Ayah aneuk miet lôn, asai ka poh 3 malam, sabe jiputa pruet geuh. Geupakat teubiet tanyoe, iyo teuh nah. Dicoh tanyoe deuh dalam uteuen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Pak Rahman, peue ramé-ramé that nyan? Oh, Pak, neupiôh. Kamoe neujak kalon contoh WC, Pak. Si Him ngon si Mando reuncana meupeugét WC. Nyan bèrèh that. Seumeusti jih geutanyoe tabuang air besar atau taboh hajat, tagunakan jamban atau WC supaya jiôh dari peunyakét. Karena meunyoe ta-BAB atau taboh hajat bak seumbarangan teumpat bisa mendatangkan peunyakét, di antara jih cirét dan peunyakét-peunyakét nyang laén. Nyan na neudeungoe peunjelasan Pak Helmi? Na, Pak. Meunyoe meunan, kamoe siap membangun WC. Nyang peunteng sama-sama tajaga kebersihan demi kesehatan bersama. Meunyoe meunan, lôn lakée idin ilée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan, kiban, ka muphom mandum peue nyang geujelaskan lé Pak Helmi bunoe? Ka, nyan barô bèrèh Plu. Lagèe nyan lah. Meunyoe ka geujelaskan lé Pak Helmi, geutanyoe harôh muphom mandum. Jak, Pak Lorong. Lorong, lorong.